Lam watée tanyoe menunggu antrian panggilan daripada malaikat nyang na di tempat mizan, yaitu di tempat pertimbangan amal. Ribuan tahun kita menanti. Ureuëng meusa nama satu-satu akan dipanggil oleh malaikat Allah untuk diadili dosa dan kesalahan, pahala, toh le desya ngon pahala. Singoh akan geuhôi tanyoe, nama yang sama tanyoe lam donya nyoe bang, tak menyulitkan malaikat adék untuk memanggil nama pemilik daripada nama itu sendiri. Nyoe lagée nan lôn Ismail, kon sidroe nan Ismail lam donya. Ribuan orang nama Ismail dari Nabi Ibrahim kon sampai sekarang. Apakah meutuka jak singoh? Watée geuhôi nan lôn Ismail, jak Ismail Meulaboh? Han. Hôi nan lôn Ismail bin Samsul, jak Ismail Lapang. Labu Haji nyoe keu mereka. Oh, kon lagée Lapang lah, Lapang. Oh, kon kah? Adret. Han. Hana model salah-salah hôi. Pakon? Karena ketika nama seorang hamba dipanggil, Allah akan memberi tanda kepada pemilik nama itu sendiri. Toh tanda geujok lé Allah Taala, meugubub até tanyoe bang. Ismail bin Samsul gulubub ikheun dada. Inan keu lôn teupeue bahwa nama yang dipanggil itu adalah nama saya. Walaupun lôn jiôh bak ujong abéh bang, maka jalan akan terbuka ketika itu. Pandangan ureuëng ateueh tanyoe mandum bang, bak watée nyoe pikiran tak menentu, keadaan hana meuteuntée tanyoe, dalam keadaan takot, gundah, gelisah, karena tanyoe bang tateupeue desya tanyoe bang. Nyoe penentu antara surga dan neraka. Inan keu tanyoe tajak biôh-biôh tanyoe lam até cit kana hana seulamat, droeneuh cit oh hana seulamat, oh seumayang hana, puasa le tatinggai, ya Allah kuat. Ék seulamat kadang oh, ék seulamat kadang oh. Ngapeue ék seulamat? Cit hana seumayang.